Kuj hais tias nyob rau lub sij hawm puag thaum ntawd ces muaj ib tug me ntxhais, tus me ntxhais ntawd no mas hu ua Paj Nyiag no. Me Paj Nyiag kuj ib tug me zoo nkauj rhiv, lub sij hawm thaum no nws muaj 8 xyoos xwb, tus me kav liam tom txig nkawd. Plaub muag tsaus nyos me caj siab ntshua dawb mos nyoos ho luag ntxhawv ntxhi xwb ces o, muaj ib yawg. Tus yawg Hmoob no mas yog ib tug neeg uas muaj ntsis txhav khem, muaj ntsis mos cai, muaj ntsis yuam cai na. Tus Hmoob no yog ib tug neeg uas yeej muaj nyiaj kawg nkaus li thiab. Lawv tsev neeg lawv yog cov uas lub neej tiam ntawd nrog Fab Kis ces yeej nrog Fab Kis txij toj txij peg. Muab peb cov Hmoob tsuj toj nias pem lauj, yuam nyiaj sau se os, ces tus Hmoob no mas yeej muaj nyiaj heev li na. Tsis tas li ntawd nws kuj yog ib tug uas coj rau ntawm lawv sawv daws thiab, ces leej twg muaj plaub muaj ntug ces tuaj ntawm tus Hmoob no. Nqa nyiaj tuaj ces caij yeej xwb ntag, nqa nyiaj tuaj ces plaub tuag xwb, ces o, yeej muaj nyiaj heev. Lub sij hawm thaum no yawg muaj ib tug tub, tus tub ntawd mas hu ua Txhim no. Yawg Txhim no ntshe muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawd twb yog 12 los rau 13 xyoos lawm. Ces lub sij hawm thaum me ntshe muaj hnub nyoog thaj tsam li tsuas khiav tawv toov ntshe li ntawd ib xyoos ntau xwb ces o, nees txawm sib caum los mus ces nees muab tsuj ces nws sab ntsag sav lawm na, ces nws mus kev mas sab ntsag qis sab ntsag siab ces yeej yuav kom cia li hais tias nplawm quas dev ntias nplawm quas dev ntias mas kuj tsis muaj, tiam sis nws mus kev ces yeej sab qib dawm sab qib dawm. Ces tus yawg Txhim no ces yog tus yawg muaj nyiaj no tus me tub ntxawg kiag xwb ces o, yawg Txhim no loj hlob tus me sab qib dawm ho ntsej muag muaj ntsis loj tsawv niag dub tawv tsawv, tab sis Paj Nyiag txiv thiab tus yawg Hmoob muaj nyiaj no mas nkawd kuj sib raug zoo thiab. Ces tsam no tus yawg Hmoob muaj nyiaj no uas Txhim txiv txawm tuaj mus pom uas Paj Nyiag txiv tus me ntxhais los puas Paj Nyiag no, yawg thiaj rau kiag ib khob cawv cev kiag rau Paj Nyiag txiv hais tias, Npawg, sim neej no phooj ywg zoo npaum li koj thiab kuv kwv tij kwv npawg, noj nyoos noj siav tas npaum li koj thiab kuv wb no, kuv hais ib los, tsis hais dab tsi ntau li ntag na, koj yuav kam thiab tsis kam los kuv hais ces koj cia li kam xwb. Los yog zoo nkaus niam qaib txiv npua ces kuv cia li ntes mas tham koj, tiam sis no yog ib nplooj me siab ces kuv tham koj. Hais no na, koj tus me ntxhais no ntxim hlub kuv nyiam heev. Ces li cas los peb hnub tom ntej no kuv tuaj qhaib koj tus me ntxhais no rau kuv tus me tub Txhim na, kuv tus me tub ntxawg. Thaum no Paj Nyiag txiv ces kuj yeej yog ncaj qha hais tias yeej raws txhim noj raws txhim haus thiab xwb ne. Ces Paj Nyiag txiv kuj tias, Npawg, saib pom nyiam tiag xwb las. Me nyuam tseem me me tsis paub hais tias loj yuav zoo li cas na, tab sis koj ua npawg koj hais tias nyiam tsum ntshaw raug kuv tus me ntxhais no. Tsis muaj dab tsi nyuaj kiag, ob me kwv tij kwv npawg sib hlub tas npaum koj thiab kuv wb no, ua cas yuav muab tsis tau na? Twb tsis yog muab koj coj mus ua dab tsi, ua koj tus nyab xwb, kuv haj kam tshaj plaws, ntshe koj tus tub tsis nyiam xwb. Ces thaum no ces tus yawg Hmoob no thau kiag tau ib choj ntag, cev kiag rau Paj Nyiag txiv ntag. Tsis dab tsi ntau na, choj nyiaj no kuv muab rau koj ua ntej, peb hnub tom ntej no kuv coj kwv coj tij coj neeg tuaj nqis tsev hais koj tus ntxhais. Hais koj tus ntxhais tso rau ntawd, tso rau koj saib koj tus, hnub twg nws tiav niam lawv, kuv mam tuaj coj, tshoob kos wb mam tham tom qab. Hnub no kuv tsuas tham rau koj paub li no xwb na. Thau kiag ib choj tso plhuav rau ntawm lub me tsum mab lawm ntag lauj. Kuj muaj kwv tij neej tsa tuaj kaum leej puav thiab, lawv kuj zoo siab zom peb zog. Tab sis Paj Nyiag niam mas Paj Nyiag niam tsis kam li, rau qhov hais tias tus yawg Txhim no mas sab sab qib, ces yeej nyob tsis deb tsis ze, ob lub zos ke ib koog zoov xwb. Ces Paj Nyiag niam thiaj rub rhe Paj Nyiag txiv tawm plaws rau nraum zoov hais tias, Koj txiv, cas koj cia li lam txais lawv choj nyiaj thiab txais lawv ob lub cawv li koj lawm? Koj ua txiv txais lawm, tab sis kuv ua niam kuv hais koj tias koj cia li muab thim rov qab rau na. Phem thiab zoo los kuv yog tus yug mob kuv plab na. Koj puas paub tus Hmoob no tus tub na tib tug sab sab qib xwb na. Tsuas nraug kiag kuv tus me ntxhais lwm hnub nws loj hlob nws tsis nyiam tus Hmoob no, ib sij huam tus me ntxhais cia li dai tuag kiag los puas ua li cas kiag lawm ne? Es koj cia li mus ntshaw li ib nyuag choj ob nyuag choj nyiaj, koj txiv na. Tsis tau li na, koj cia li rov qab thim rov qab rau lawv xwb na, kuv ua niam kuv tsis pom zoo tiag tiag li ntag na. Tab sis Paj Nyiag txiv noj hnia qees li peb Hmoob hais ntag, koj tus poj niam ntawm koj, koj tseem tawv dhau kuv thiab as, koj puas paub kuv yog txiv no na? Lub neej no yuav noj yuav nyob li cas los kuv ua txiv kuv taw tes siab ces koj cia li ntsia siab, kuv taw tes qis ces koj cia li ntsia qis xwb ntag na. Koj puas paub hais tias sim neej no tus Hmoob no ib tug muaj nyiaj tshaj plaws nyob rau peb rooj teb no na. Xyov yog hmoov dab tsi lawv thiaj nyiam tsum nrhaw rau yus tus me ntxhais, lawv yuav yus tus me ntxhais mus lawm nws kuj tau ib caj ces me neej zoo, nws kuj sawv tsees los pob. Lawv tus me tub txawm yuav sav qib li ntawd los ua neej nyob yeej txawj laus na. Txog hauj lwm twg nws ua tau kuj tau, tsis tau los muaj nyiaj nplawm kiag lawm xwb. Tsis hais dab tsi ntau li ntag. Kuv ua txiv kuv hais li cas ces koj cia li ntsiag twb to qhawv koj lub qhov ncauj ko kiag ntag na. Rov loo rau hauv nyooj lawm lawm xwb, txog ntua txhob ntshai txhob poob siab, poj niam txib kuv me ntsis hauj lwm no xwb, tej kwv tej tij sawv daws yeej meem qab siab npo zaum haus dej haus cawv. Ub, txais lub yim kiag ntawm yawg Txhis txiv lawm thiab, Paj Nyiag niam mob siab hais tsis tau li twg li. Ub, lawv rov loo mus tsev lawm lauj, ho haus cawv txaus ces lawv mus tsev lawm ces Paj Nyiag niam rub kiag Paj Nyiag txiv, koj txiv na, hais li cas los hais na, kuv yeej tsis pom zoo li na, kuv tus me ntxhais no tsis tau paub tab dab tsi, nyuam qhuav 8 xyoo me nyuam yaus no xwb, koj cia li yuav txais lawv cov nyiaj qhaib peb hnub tom ntej no mas kuv rau koj paub na, tsis kam tiag tiag na, kuv ua niam kuv tsis txais cov no ntag na, peb hnub tom ntej koj cia li thim cov nyiaj rov qab na. Los yog hais tias koj tsis txhob hais dab tsi ntau ntau li ntag na, kuv hais li cas ces hais li ntawd xwb. Ces nkawd sib cav los mus tau peb hnub ces hnub ntawd yog hnub lawv yuav tuaj nqis tsev qhaib ua Paj Nyiag lawm ntag, ces Paj Nyiag niam tsis kam. Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag txiv nkawd tau sib cav ces Paj Nyiag txiv tau muab Paj Nyiag niam ntaus sab kawg nkaus li na, ces ib chim lub ntuj tsaus kiag xwb ces ub, Txhim txiv tuaj loo thiab nrog rau cov kev txwj laus neeg ntag lauj, tuaj tib co hwj txwv mas kom nyuj nyom hos ub, hnav taus ris fiav sawv sim xwb ntag, tus rau khau kuj muaj, tus tsis rau khau qab xib taws tawg pleb nrees xa ua nws tiv taws pliab zog pliab zog tuaj txog txum nkaus lauj. Paj Nyiag tsis paub dab tsi, me nyuam yaus xwb, ua si rau ub rau no, niam thiab txiv lawv haus cawv xwb, xyov lawv yeej ib txwm haus cawv no tsis paub. Ces Paj Nyiag niam chim chim pw tib tug ntsej muag doog daws hauv txaj. Ces Paj Nyiag txiv hu kiag kwv tij tuaj nrog txhav kiag ces lawv tso kiag tsib choj na, hais no na, choj uas hnub ib ntawd ces tsis hais dab tsi li ntawd ntag, ntawd yog ib lub me qe rau koj xwb, ces tsib choj me no ces tsib choj me tuaj tab kuv tus me nyab cia ntag na. Es tsib choj no ces kom nej pab saib nws, kom loj hlob tiav nkauj. Kuv coj kuv tub tuaj coj na, es li twg no los tsib me choj no ces yog nej ua lub siab ntev pab qhuab pab qhia pab saib pab xyuas rau. Paj Nyiag txiv pom kiag tsib choj xwb, Paj Nyiag txiv ces ub, zoo siab tsis zoo siab, ko taw ces laim mos nyoos xwb, ua pa ces tawm tom tej pob ntseg tag, pob ntseg quaj nrov zib, hauv lub siab ces dhia tig toog xwb. Sim neej no lauj, laus neej laus tsav tsis tau pom tsib choj nyiaj. Thaum no lawv tuaj qhaib yog tsib choj, lwm hnub kuv tus nqi ntxhais no tseem yog li 10 tawm choj thiab ces kuv ces kawg noj yog xwb, tsis tas yuav khwv li lawm xav li ntawd. Tej kwv tej tij los kuj hais tias nyob ntawm koj seb koj hais li cas xwb na, peb tsis paub na. Paj Nyiag txiv tias kuv hais li no xwb. Ua li nws niam ne, nws niam nyob hauv txaj, tsa nws niam los seb, tsis ua li cas, kuv ua txiv kuv hais li cas cia li ntawd xwb, tsis tau li, yuav tsum hais koj tus poj niam los. Phem thiab zoo, tus muab sia ciaj pauv sia tuag yog koj tus me poj niam na. Tus da quav da zis yog koj tus me poj niam na, es li cas los yuav tsum hais koj tus me poj niam los rau ntawm no tso. Hais yog tsis kam li, tab sis thaum kawg lawv tias koj tsis coj koj poj niam los yog peb tsis pom qab txais. Yawg mus tsa yawg poj niam los txog, ub, lawv saib ces yawg poj niam doog ntshav tag, ntsej muag o nkoos lam, ib sab plhuv luaj nkaus li ib sab niag taub hwb tsho hauv dej ntawd. Yuav ua cas? Tsis ua li cas, wb hais lus tsis sib nkag siab, kuv tau ntaus nws hnyav zog lawm xwb, nej sawv daws txhob xav li cas. Ua li cas xwb niam ntxawm, tam sim no lawv tuaj nqis tsev qhaib koj tus me ntxhais Paj Nyiag lawm lauj. Seb koj yuav hais li cas li? Ces Paj Nyiag niam teb ntua ntag, kuv yeej tsis kam na, hais rau nej paub. Qhov kuv mag ntaus li no vim kuv tsis kam kuv tus me ntxhais ntag, rau qhov kuv tus me ntxhais tseem me me, lawv tsev Hmoob no lawv yeej yog neeg muaj nyiaj neeg. Ub, lawv saib ces poj niam doog ntshav tag, ntsej muag o nkoos lam, ib sab plhuv luaj nkaus li ib sab niag taub hwb tsho hauv dej ntawd. Yuav ua cas? Tsis ua li cas, wb hais lus tsis sib nkag siab, kuv tau ntaus nws hnyav zog lawm xwb, nej sawv daws txhob xav li cas. Ua li cas xwb niam ntxawm, tam sim no lawv tuaj nqis tsev qhaib koj tus me ntxhais Paj Nyiag lawm lauj. Seb koj yuav hais li cas li? Ces Paj Nyiag niam teb ntua ntag, kuv yeej tsis kam na, hais rau nej paub. Qhov kuv mag ntaus li no vim kuv tsis kam kuv tus me ntxhais ntag, rau qhov kuv tus me ntxhais tseem me me, lawv tsev Hmoob no lawv yeej yog neeg muaj nyiaj neeg zoo kawg nkaus, kuv tsis tib li ntawm lawv tsev Hmoob. Tiam sis kuv tus me ntxhais tseem me me mos mos mas kuv tsis kam li na, ces kuv tsis kam thiaj muab kuv ntaus. Ces tsam no kuv tsis paub yuav hais li cas lawm, nej ua li cas los kuj tau, tsis ua los kuv yeej haj yam zoo siab. Paj Nyiag txiv thawb ntiag Paj Nyiag niam rov qab rau txaj, tsis hais dab tsi ntau li na, ua kiag xwb ntag. Cov kwv cov tij kuj tias, Ub, li ko no mas koj ua koj na, mas lwm hnub yog koj poj niam ho chim tuaj no los nyob ntawm neb ob me niam txiv no mog. Peb ces peb tsuas tuaj li qhov koj tuaj thov kom peb tuaj zaum rooj xwb, ces peb tuaj zaum rooj ces peb txais lub yim li koj txais. Li koj hais. Suav zog tsib choj nyiaj ntawd txais kiag cawv ntag ces lawv pe pig pooj ntag lauj. Yawg Txhim nyob Yawg Txhim tom zos tsis paub ntiaj teb tog twg, txiv twb tuaj mus qhaib tus me Paj Nyiag zoo nkauj rau Txhim lawm, Txhim ces tib tug me ntsuj kauv na dej twb tsis da, yim Hmoob no lam hais tias muaj nyiaj xwb yeej tsis da dej thawm niaj thawm xyoo. Thaum no muab Paj Nyiag qhaib kiag rau Txhim lawm lauj, ces Txhim nws kuj paub, rau qhov nws yog tus hlob zog lawm ces nws kuj paub na. Ces Txhim txiv yeej qhia rau Txhim tias, Me tub na, koj tsis txhob tham hluas nkauj li na. Kuv qhaib kuv tus npawg no tus me ntxhais rau koj lawm na, ces tos kiag hnub twg nws tiav kiag hluas nkauj xwb ces coj koj mus yuav ntag na. Ces dhau lub sij hawm los mus zuj zus na, mas Txhim yeej niaj hnub tuaj mus saib Txhim tus me poj niam. Ces Paj Nyiag niam mas yeej tsis pom zoo yuav Txhim li na, tiam sis Paj Nyiag txiv mas tuaj tshwm plaws xwb, Me tub, koj tuaj sav los tsev, los tsev noj mov, noj mov. Nrhiav mov zoj zeeg rau noj, Paj Nyiag tsis paub dab tsi hlo li. Paj Nyiag niam chim chim tsis xav ntsia li, tej tus me tub mus kev sab qib daws sab qib daws, kuv tus me ntxhais tus me luag ntxawv ntxhi ntxim hlub tas npaum no, cia li yuav mus yuav tus ceg sab qib li no kuv yeej tsis pom zoo li. Ces los mus rau thaum no ces Paj Nyiag muaj kiag 13 xyoos na, ces ub, tiav kiag me nyuam ntxhais xub ntiag pib su pob tw pib nthuav zuj zus. Tiam sis mas tseem me me aiv xwb, tus me soob xaij ho luag ntxawv ntxhi kab li tom txij nkawm kuj hais lus zoo thiab, tus me plaub hau dub nciab npwm loo xwb, plaub muag tsaus nyo. Thaum no ces ub, Paj Nyiag paub hais tias tus yawg ntawd tus Txhim no, lawv muab qhaib Paj Nyiag rau tus yawg Txhim no lawm lauj. Ces Paj Nyiag niam yeej hais kiag tias, Me ntxhais na, saib koj xwb na, kuv ces kuv yeej tsis pom zoo, koj txiv cia li ua koj txiv lawm xwb. Mas tam sim no tus Txhim no mas lawv tsev neeg mas yog ib tsev neeg uas phem thiab nkhaus tshaj plaws, niam plaub tsuam ntug tshaj plaws li na, lawv ua dab tsi tsis ua yuav cai na. Neeg ntiaj tog qaum pes mas cov nyiam lawv kuj yeej muaj coob, cov ntxuj lawv los kuj muaj ntau thiab. Dhau qhov ntawd tus yawg no los twb tuaj sab sab qib xwb. Ces kuv tsis pom zoo li na me ntxhais na, ua li ntawm koj ne, saib koj puas pom zoo. Yog koj hais tias koj pom zoo yuav no ces tsis paub hnub hmo na, tam sim no koj tiav me nyuam hluas nkauj lawm ces lawv tuaj nqis tsev hais koj lawm, tsis paub hnub twg hmo twg li na. Yog tias koj tsis pom zoo yuav ces koj me nai na, qaib tsis tau los ntshav ntsej, npua tsis tau los ntshav ntswg, koj kev tho tog pom leej twg zoo yeej meem mus yuav ntag na. Thaum no Paj Nyiag paub lub meej hais tias, ub, Paj Nyiag txiv tau muab Paj Nyiag qhaib rau tus ntawd lawm. Ces Paj Nyiag thiaj li nug kiag Paj Nyiag txiv hais tias, Txiv, kuv nug koj tiag tiag, es kuv yog me ntxhais tsis tsim nyog kuv nug cov no, koj ua txiv koj hais li cas koj ua li cas lawm ces yeej tsis ua li cas na. Tab sis hnov niam hais tias koj muab kuv qhaib rau tus niag tub uas pheej tuaj tuaj ntawm peb no lawm, ua li ntawd puas muaj los tsis muaj? Ces Paj Nyiag txiv tias, Ub, me ntxhais na, muaj tiag na, tab sis tsob Hmoob no li tsob Hmoob zoo, Hmoob muaj nyiaj tshaj plaws li na. Nws txiv ces sim neej no nyiaj ces hub txawj hub log xwb ntag na me ntxhais no, kuv pom kiag lawm ntag na ntawm kuv lub qhov muag na. Ces sim neej no xyov yog tus Hmoob dab tsi lawv thiaj li nyiam tsum ntshaw rau koj na me ntxhais na. Ces lawv qhaib koj lawm tiag, thaum koj tseem me me koj tsis tau paub dab tsi ces kuv tau muab koj qhaib rau lawv lawm. Mas li cas no los tsim txiaj na, tsim txiaj hnub puav thaum twg xyov lawv yuav tuaj nqis tsev coj koj thaum twg tsis paub. Thaum no Paj Nyiag tsis kam yuav li los Paj Nyiag quaj quaj ces Paj Nyiag niam tias, Me ntxhais na, tam sim no ces seb koj puas muaj hluas nraug qhov twg ces nyiag kev mus xwb ntag. Tiam sis thaum no ces Txhim ces tuaj zov zos li lawm thiab ntag los laiv, zov zos lawm ntag ces Paj Nyiag tsis tau tham hluas nraug li os. Rau txoj kev twg los Txhim ces xauj nuj naws xwb lauj, tuaj nyob tuaj zov li lawm lauj. Tsis paub ua txog twg ces txog kiag rau lub tsiab peb caug ces mus kiag pem tshav pob ntag los laiv. Los Txhim ces nrog nraim zov rawv thiab xwb ntag, Paj Nyiag tsis tau zoo tham zoo ua si kiag li. Thaum no Paj Nyiag txiv los nthe nqho Paj Nyiag tias, Koj tsim txiaj me ntsis na maum dev na, kuv rau koj paub hais tias lawv muab tsib choj qhaib koj cia los koj mus yuav txiv ces seb koj niam neb puas muaj tsib choj them Hmoob xwb ntag na. Paj Nyiag txiv los nthe nqho Paj Nyiag niam xwb, Koj niag maum dev ntawm koj na, kuv hais koj na, saib xyuas koj tus ntxhais kom zoo na. Koj tsis saib xyuas kom zoo ces koj nrhiav tsib choj them lawm os. Kuv ces kuv yeej ncaj qha ntag na, kuv tsis muaj tsib choj lawm na. Paj Nyiag niam tias koj txiv os, koj tus txiv neej koj hais lus kom zoo me ntsis na, tej nyiaj ko kuv tsis tau txais na, koj mus txais koj xwb, kuv yeej hais rau koj lawm hais tias kuv tsis pom zoo, koj zoo zoo koj siab koj mus txais koj na. Tso tsam no koj yuav los muab kuv tus ntxhais coj mus yuam niam li koj mas nyob ntawm tej me nyuam na, kuv tsis paub yuav hais na. Ces Paj Nyiag txiv, koj niag tsov tom no, xav ua nws Paj Nyiag niam qhov ncauj o nkoos lam xwb. Paj Nyiag niam chim chim ces twb pov pob tau tsib hnub los yog txhim tuaj zov rawv xwb. Thaum no Paj Nyiag niam thiaj paub hais tias tsis tau. Ces Paj Nyiag niam thiaj li hais tias, me ntxhais, ntev ntev lawm thiab tsis tau saib dab laug lawm, wb mus saib dab laug lawm. Hnub puav hmo puav tso tsam tsis rov qab los ua liaj ua teb lawm ces yuav rov qab los mus khwv noj khwv haus lawm, wb mus saib dab laug lawm. No mas mus ntawm ua nim no Paj Nyiag lawv lub zos mus rau ntawm dab laug lawm mas ib tav su dua ntxees hlo hnub qaij nroos mas thiaj txog rau ntawm dab laug lawm. Ces Paj Nyiag niam thiaj ntim kiag zam, ntim kiag mis khaub nci khaub ncaws ces coj Paj Nyiag nkawd mus. Ces yuav txhim rov qab los hais rau yuav txhim ces nkawd mus saib dab laug lawm xwb, yuav txhim rov qab mus tsev ces nkawd thiaj teb tuaj mus txog kiag rau tom dab laug. Ces kuj muaj hmoo thiab muaj ib tug yawg tus tub ntawd mas hu tub Vaj Tsua no, yawg Vaj Tsua no mas nws txiv lawv yog neeg liaj neeg teb neeg coj ncaj thiab lawv yog tsob Hmoob uas yeej zoo nkauj zoo nraug caj siab ntshua, luag nyav nyav me lo hniav dawb paug xwb, hais lus luag ntxhawv ntxhi xwb ntag. Ces Vaj Tsua txiv mas kuj yog ib tug neeg tswj plaub tsaws ntug thiab, tab sis mas li hais ua plaub ncaj plaub ncees ces tsis muaj nyiaj thiab ua plaub kom yog kev yog cai xwb, ces nws kuj yog ib tug tub lag tub luam thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum no ces Vaj Tsua txiv kuj ho tab tom coj Vaj Tsua tuaj mus nrhiav poj niam thiab, rau qhov Vaj Tsua lub caij no mas Vaj Tsua twb yuav muaj li ntawm 18 rau 19 xyoos lawm. Tiag tiag hluas nraug lawm lauj, tab sis mas xav kom tau ib tug zoo nyab no los mas es los mus tuav nws lub me neej. Ces tuaj ntawm Vaj Tsua lawv lub zos tuaj rau ntawm lub zos no no mas tuaj ib hnub mas tuaj pw ib tog kev. Ces ntu kaj ces mam li sawv ntxov tseem pom kev huv ces tuaj txog rau ntawm uas Paj Nyiag lawv tus dab laug no mas twb yog thaj tsam li ntawm 10 moos los 11 moos lawm na, hnub twb ntseg ntso ces mam li tuaj txog. Ces Vaj Tsua txiv kuj muaj ib tug phooj ywg nyob rau ntawm uas lub zos Paj Nyiag tus dab laug lawv lub zos no thiab, ces thiaj li coj Vaj Tsua tuaj nrhiav poj niam rau lub zos no. Ces Paj Nyiag nkawd mas nkawd twb mus txog tau ua ntej li ob hmos lawm os, ces Vaj Tsua txiv nkawd mam li ho tuaj, ces tuaj txog ces noj su tag ces txawm mus pov pob pem tshav pob seb me tub puas muaj tej hluas nkauj qhov twg koj nyiam no ces ua cas ntim zam kiag mus txog pem tshav pob. Ces ub txawm pom kiag Paj Nyiag tus me kuj loj zoo nkauj rhib, hnav cev me khaub ncaws Hmoob dai npib, luag ntxhawv ntxhi pov lub niag pob xeem no npuj npawj npuj npawj tom tiaj tod zoo nkaus neeg sawv daws kuj sib tw ntsauv zom zaws, tej tub hluas tej neeg mas sib tw txeeb pov pob nrog nws, muaj tsib rau leej xya yim txiv neej yawg los rau cov hluas pov pob nrog. Ces Vaj Tsua txawm mus saib no ces Vaj Tsua kuj nyiam thiab, ces Vaj Tsua txawm mus thov nrog nws pov pob ob peb pob thiab noog nws lub npe. Noog tag ces ub Vaj Tsua kuj nyiam thiab lauj, ces Vaj Tsua mam li noog lawv tias tus ntxhais no nyob lub tsev twg no ces lawv tias ab, tus ntxhais hu ua Paj Nyiag no mas tsis tau paub na, peb zos no tsis muaj tus hu ua Paj Nyiag no ces mam sib noog sib noog ces paub lawm lauj. Paj Nyiag no ces nws tus dab laug mas nyob hauv lub zos no na, ces tej zaum yog tus no tus no tus muam tus ntxhais ces lawv tuaj saib tus dab laug xwb, koj nyiam los? Kuv pom nws zoo nkaus li kuv nyiam thiab no ces ab yog li ko kaj ntug tag kis kuv sim nrog koj mus saib seb me tub no ces kaj ntug tag kis ces nkawd ob txiv tub Vaj Tsua txiv nkawd ces txawm mus saib ces txawm mus pom ces ub kuj zoo nkauj thiab ntag lauj. Ces Vaj Tsua txiv thiaj nam qhia tias me ntxhais, koj lub npe hu li cas? Ces qhia tag rau koj yog cov Hmoob nyob qhov twg no ces nws tias kuv txiv hu li no li no ho peb nyob rau pem tom qhov no wb tuaj saib dab laug lawv xwb os. Ua me ntxhais lauj, kuv tus me tub nyiam koj lawm, ua li koj puas nyiam kuv tus me tub? Yog koj nyiam kuv tus me tub thiab ces xav mus nrog koj niam koj txiv lawv tis nruab tis ze lauj. No ces Paj Nyiag kuj yeej nyiam Vaj Tsua kawg nkaus li thiab na. Ces Paj Nyiag kuj tias nyiam kawg tab sis seb nws puas nyiam kuv. Seb dab tsi ntau, yog tias koj nyiam thiab no ces peb txhob pov pob lawm tso, peb mus pem nej dab laug lawv tsev es mus zaum tham pem pem yog tau kawg na. Koj niam ne? Kuv niam sawv ntawd. Paj Nyiag niam nyob rau ib sab luag ntxawv ntxhi kuj tus me zoo nkauj rhib ntawd thiab. Ces Vaj Tsua txiv thiaj nam qhia ncaj qha mus txog, phauj, nyob zoo as, kuv yog Vaj Tsua txiv, kuv li no li no wb nyob qhov no na. Xyoo no kuv coj kuv tus me tub tuaj nrhiav nyab rau teb chaws no, ua li ntawd koj tus me ntxhais no ne puas tau muaj Hmoob? Ces Paj Paj Nyiag niam yeej tias tsis tau muaj na. Yuav qhia nyob tsam ntsis Vaj Tsua ho tsis kam tham lawm thiab ces tias tsis tau muaj li os, nyuam qhuav tiav kiag hluas nkauj no, wb tuaj saib dab laug lawm es coj tuaj pov pob ua si no xwb os, twb yuav rov qab mus tsev lawm. Ua li no, kuv tus me tub nyiam koj tus me ntxhais lawm ces peb mus rau pem koj dab laug lawv tsev mus zaum tham pem me ntsis pem xwb yog tau kawg lawm mas. Seb niag me nyuam hais cas xwb no ces Paj Nyiag kuj tias ua li los ua li, tig teg txog kiag pem. Txawm zaum tham pem lauj, ces sib tham sib tham hnub no ib hnub tsis mus pov pob. Lub ntuj tsaus kiag Vaj Tsua mus nrog nyob tib pliag ntshis ntawm qhov cub ua cas me Paj Nyiag luag ntxhawv ntxhi xwb. Lig zog txog kiag lub caij uas niam thiab Paj Nyiag nkawd mus pw lawm, nkawd pw tib txaj xwb, Vaj Tsua txav kiag rau pem me phab ntsa qhov tsev xauj nyob tuaj mus. Hu kiag xwb Paj Nyiag teb nrov chau hauv tsev tuaj, hais lus qab zib tshaj plaws. Paj Nyiag niam nyob ntawm ib sab qhia Paj Nyiag tham ib kuaj ib kuaj ib kuaj li ntag na. Hais lus zoo sim neej tag npaum li no li tsis pom qab yuav ua txog twg ces Vaj Tsua thiaj tias koj puas nyiam kuv tiag? Nyiam. Yog koj nyiam kuv tiag no ces kuv muab kuv lub xauv no rau koj, thaum ub mas peb Hmoob mas lawv coj co cov xauv nyiaj ne. Cov tub muaj nyiaj tsis tsawg ces lawv yeej co ob peb lub xauv nyiaj ua cov kheej kheej os. Ces Vaj Tsua thiaj tias yog koj nyiam kuv ces kuv cev kuv lub xauv nyiaj no rau koj, tab koj kuv thiaj ntseeg. Ces ua li los ua li, Vaj Tsua cev kiag ntawm qhov tsev rau hauv. Cev kiag lub xauv mus rau hauv ces Paj Nyiag txais kiag lawm na. Ces tsam no Vaj Tsua hais tias ua li koj ne, koj ho yuav muab dab tsi rau kuv kom kuv ntseeg tau hais tias koj nyiam kuv tiag? Ces Paj Nyiag tias dab tsi los kuv tsis muaj, kuv muaj txoj phuam no xwb, seb koj puas xav li cas, txoj phuam tsw tsw hwm, yog koj tias txoj phuam los yog kuv muab rau koj lawm ces nws ntaus tau ntawm kuv lub siab tag nrho no los kuv muab kuv txoj phuam. Vaj Tsua tias tsis hais dab tsi li ntag, txawm yuav dab tsi ib qais plaub hau ntawm koj xwb los kuv yeej zoo siab, tsuas yog koj muab ntawm koj txhais tes los rau ntawm wb txoj kev nkauj kev nraug xwb. No ces Paj Nyiag thiaj li cev kiag Paj Nyiag txoj me phuam kiag ntawm qhov tsev rau Vaj Tsua, Vaj Tsua rub zog rau sab nraud. Vaj Tsua tias ab, sim neej wb tham zoo tas npaum li no, kuv thov cev tes los mus tua koj txhais tes ua koj puas tau? Tau kawg. Lig kiag qhov tsev ntag na, thaum mas tsev xov nruab xov txiag me ntsis me ntsis xwb ntag ces Vaj Tsua cev kiag tes ntawm qhov tsev los mus tuav kiag Paj Nyiag txhais me tes ntag. Ab, thov plhws koj sab me plhu puas tau? Tau kawg. Rau qhov tias Paj Nyiag yeej nyiam nws dhau lawm na, ces Vaj Tsua cev tes plhws kiag Paj Nyiag me tej ntsej muag, tej me ntsej muag mos heev lawm lauj. Sim neej no ua cas yuav mus ntxim hlub ua luaj me Paj Nyiag. Paj Nyiag tias txhob dag no no thiab nyob rau sab nraud ces tshee nkuj nkaws xwb ntag. Tsis pom qab ua txog twg, tes txias zias xwb ces Paj Nyiag tuav nws txhais tes sov so nkawd sib tham. Ntev loo lauj, ces rov qab los ntuj kaj kiag tag kis rov tuaj mus pov pob ib hnub ua ke ntxiv kom sib paub tseeb. Ces hnub no ces Paj Nyiag thiab Paj Nyiag niam nkawd tuaj mus pov pob ces Vaj Tsua txiv hais kiag tias me ntxhais na, hnub no kuv tus me tub nyiam koj lawm mas thov koj tsis txhob pov pob rau leej twg kiag, yog koj nyiam kuv tus me tub kuv thiaj ntseeg tau hais tias koj nyiam kuv tus me tub ua li. Mus kiag tom tshav pob xwb ntag tej me tub mas tuaj thab pov pob zom zaws tab sis Paj Nyiag tsis nrog lawv pov li. Es thov txim os, kuv pov rau Vaj Tsua xwb, ib chim tso peb mam pov na. Nyias tig kiag rau Vaj Tsua xwb tsis hais dab tsi ntau, leej twg los thab dog dig ces Paj Nyiag cia li tias wb mus pem dab laug los yom, coob coob es wb mus pem ua li, rov qab rau pem lawm. Hnub no kiag xwb Vaj Tsua txiv mus nrog kiag Paj Nyiag niam tham tias phauj, tam sim no kuv tus me tub nyiam koj tus ntxhais lawm, kuv ua txiv ces kuv hais no na, nej lub zos ne nyob qhov twg, peb mus rau tom nej zos tso, kuv yuav coj koj tus me ntxhais no mus ua kuv tus me nyab ntag na. Saib nej lub zos li cas no ces peb mus tom nej zos. Ces Paj Nyiag niam yeej paub tias mus rau tod ces Paj Nyiag txiv yuav tsis pum. Paj Nyiag niam cia li tias tsis hais dab tsi ntau li na, seb nej puas nyiam tiag xwb, nej nyiam tiag ces coj qhov no mus xwb. Kuv ua niam kuv yeej zoo siab hlo, kuv tsis xav dab tsi ntau li ntag, plaub ntug tuaj nram qab kuv mam li nres kuv ua niam. Ces tsis dab tsi ntau li na, yog tias nej nyiam no ces nej coj qhov no mus xwb, kuv tsis xav li cas. Koj ua niam koj zoo siab pom kuv zoo siab. Yog li ko no ces hmo no na, yuav coj nws mus rau qhov tias nyob deb ntuj kev dev thiab tej zaum yuav coj mus lawm. Es seb nws lub zos nyob qhov twg no ces kuv ua txiv kuv mam li mus tshab lub xo na, ces kuv tus me tub nkawd mus ua li ntawd ntag na. Xwb ces kaj ntug txoog kiag xwb ntag tsis tau pom kev na, qaib nyuam qhuav quav kiag 5 2 los 5 3 thaj tsam li 4 moos no xwb ntag.